Con lo integra e wind farm nobo aki den e grid actual? Awor caba WEB ta cumprando e energia for di locual ta of tumando energia for di Vader Piet. E modelo aki lo keda mesun cos? Den principio, esey ta manera cu el a sali tambe den e texto di Expression of Interest, anto cu ciertamente por yega na un PPA, un Power Purchase Agreement. Den principio, e structura di acuerdo entre e partidonan lo tambe ta den mesun direccion. Y por divulga cuanto ta pagando pa kilowatt uur di actual na locual ta Vader Piet? Y kico lo ta loke lo cobra na siguiente parke di molina? E intencion ta cu atraves di proceso aki nan, cu bo ta mas toch interesado nan y cu esey lo conduci cu bo ta bay impacta tambe loke ta ofreci, dus e prijs per kilowatt uur. Dus esey actualmente nos tin un nivel cu nos ta pagando en berdad Vader Piet, pero e intencion ta pa nos bay saca lo mas mihor posibel for e prijs cu nos bay ofrece. Y esaki lo garantisa tambe, entre otro, pues, mirando ultimamente e instabilidad cu ta tin riba grid, cu e wind park aki tambe lo yuda evita e situacion di blackouts? No, esey pa contesta esey, ma esey un wind park di principio no ta esun cu ta bay impacta e cuestion di stabilidad di grid. Esey ta mas bien bo firm capacity cu ta necesario pa momento cu no tin e biento. Sin embargo, e impacto di e energia renobabel cu biento y solo, bo mester percura cu bo tin un bon maneho di diferente fuentenan di energia, di forma cu bo ta minimalisa load shedding, dus cu bo tin cu descontinua suministro na diferente parti di e isla. Dus loke ta importante ta energy management system. Loke nos ta yama WEB IG, IGMS. Casi un luna pasa, si no ta awor, meneer Colma tambe a menciona cu locual ta reserva nan di fondo nan di WEB mes ta completamente agota y con lo por carga eventualmente WEB un proyecto miyonario asina aki? No, e cuestion ta cu manera cu nos a menciona ta cu Expression of Interest ta dirigi pa busca un interesado, dus e principio ta cu bo bay tin un PPA, dus inversion den molina ta un partido bay HCC. Lo nos tin inversion den e red, maar esey eigenlijk tambe ta un suma substancial. Esey den e siguiente periodo nos tin cu bay haci inversion ey. Manera nos sa cu door di ahuste di tarifa nan, nos a cuminsa recobra e situacion financiero di compania WEB NV.